Assalamualaikum semuanya. Terima kasih sudah menyaksikan video ini. Hari ini saya akan membuat JSR lagi, jurus sehat Rasulullah, yang untuk obat batuk. Bahan-bahannya di sini sudah ada jeruk nipis, kayu manis, dan serai, dan ada juga madu. Ini kita masukkan ke dalam air panas. Ini air panas ya teman-teman. Sebelum diiris, dicuci dulu serainya sama kayu manisnya. Masukkan seperti biasa, belum dimasukkan madunya karena airnya panas, dan jeruk nipis nanti aja setelah airnya hangat. Jangan sedikit-sedikit sakit minum obat ya teman-teman, itu tidak bagus. Cobalah untuk minum herbal, dan khasiatnya sangat baik untuk tubuh. Sekarang minumannya sudah hangat teman-teman. Mari kita masukkan irisan jeruk nipisnya ya. JSR ini, jurus sehat Rasulullah ini diajarkan, saya kutip dari Ustadz Dr. Zaidul Akbar ya teman-teman. Apapun penyakitnya, sebaiknya jangan minum obat dulu, usahakan minuman herbal, karena obat itu tidak bagus ya teman-teman untuk tubuh. Ini bahan-bahannya ada di dapur ya teman-teman. Dan ini madu. Dede. Dr. Zaidul Akbar, lebih sehat, dan bumbunya dan bahan-bahannya juga ada di dapur. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya teman-teman. Sekian dulu video kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.